Dhansiri constituency keparlo pon prekjam a-tribe do-an pini chingrumsi Dimasa Nationalist Liberation Army atum Assam government lapen central government pen monsam alamdon kachetok pon thek apot Dhansiri arlo kedo rapet akhei tin pen chetongsi DNLA asong aphan karcho pon. Pini niphai 1 Aru achiklo ningkan 2023 Dhansiri constituency keparlo pon Daldali Dhansiri arlok arlo Dimasa akhei pen prekjam akhei do-an pini chingrumsi Dimasa akhei risim kangtang ke-ot asong Dimasa Nationalist Liberation Army thihek pen DNLA Government of Assam lapen Government of India along monsam alamdon kachetok pon pen Dimasa akhei angbong kemang ason pechun pon longpo pu pen monsam alamdon kachetok DNLA asong aphan ke-ongdung arat chingrumsi karcho ajaimek kedeng pon. Dimasa Nationalist Liberation Army ameiphu eteka pen pherangke atum athengno kaningje pon alamthe lapu henlo. DNLA amahang kepathek lake 2016 aningkan lapen ceasefire agreements pon lake 2021. Labangso monsam alamdon angbong Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pen kachingki kachingvai pon alamthe lapuson henlo. DNLA pen kemang pon monsam alamdon along Assam government pen kuti 500 lapen central government pen kuti 500, pangrumpet kuti 1000 an Dimasa akhei mate Dhansiri alongri kachingthur ponji asai aphan deng ponpo. Lapen nelitum hako ahut Dimasa akhei atum aricho pangri pon adim an kachelongthu etji aphan monsam alamdon along kachetok pon dolo. Hako ahut a-area ateng pulote lake Dimapur, Kamrup, Kasumari, Golaghat ajo an seta Dima Raja kepangri ahut ke nelitum alongri lo puta than pon. Seta nelitum Dimasa akhei kijumhek pen ajok aphrang asorkar ahut nelitum aphan nangberthip ason seta non nelitum ning chethe parpiklo, non Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma nelitum monsam alamdon kachetok pon anke pepleng ponvekpo puta chethan pon. Lapen puthot pini labangso monsam alamdon kachetokdun long pen rat chingrum pen karcho ajaimek along Commander in Chief thihek pen C-in-C akehai Naiding kaningje pon alamthe lapuson. Dimasa akhei atum risim kangtang ke-ot loksi non nelitum DNLA pen an songphli an amahang petheklo puta than pon. Kechengsi Dimasa Ok Chumpran asong amen DNSF lapen aphi DHD kethom kechok DHDJ phli kepachokthu lake nelitum DNLA henlo puta than pon. Lapen kopi athesi Ok Chumpran asong senglemdetlo ma pu alam klar kethan ponthu ke lapuson henlo. Nelitum akhei aphan langret langrok asonsi chetheklong. Athe nelitum Dima Raja ahut keparlo pon alongri a-area an kachelongpetji aphansi nelitum kabor-i. Lasi laso ateng pen non kacharibom asorkar BJP pen nelitum aphan kanghon pen monsam alamdon kachetok along nangli cherap chetodun pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen Home Minister Amit Shah nelitum ining kethe kehang ateng MOS nangli pichun piponvekpo pu nelitum ning thepiklo puta chethan pon. Lapen pherangke atum karjupon kedres do-an aphan Assam Sorkar lapen Central Sorkar pen pek do-an ta nelitum aphan rap ponpo. Lapen kedres do-an aphan government pen police army recruitment dolo pulote nelitum akedres kedo-an aphan ta avarsai piponpo puta lamdon kachetok along doponlo puta than pon. Tangte alanglitum monsam alamdon kachetok alamthe kaningje pon aputhak arjupon ik sinang. News report, Karbi Anglong News Channel. আপোনালোকে সুধিছে, মই ক'ব লাগিব, সংগঠনটো আমাৰ লগত সংগঠন এতিয়া DNLAটো চাৰিটা হৈছে। সংগঠন নাম হৈছে আমাৰ ফাৰ্ষ্ট টাইমত ওলাইছে DNSF আৰু তাৰপিছতে DST, DSTJ, এতিয়া আমাৰ DNLA। কিয়ৰ কাৰণে সংগঠনটো বাৰে বাৰে ওলাই থাকে, কথা আছে তাতে। আমাৰ আগতো এটা আমাৰ ৰাজ্য আছিলে, আমি সেইটো ৰাজ্যটো হিৰিম্বা ৰাজ্য বুলি কয়। এই হিৰিম্বা ৰাজ্যটো আমি ভাৰত স্বাধীন হোৱাৰ পিছতে মানে সেই হিৰিম্বা ৰাজ্যটো গোটেই ডিভাইড হৈ গৈছে। ডিমা হাছাও ডিষ্ট্ৰিক্ট আছে, মানে ডিভাইড হোৱা ডিমাচা আৰু বাকী ডিমা হাছাও ডিষ্ট্ৰিক্ট বাহিৰত চব থাকি গ'ল। গতিকে সংগঠন যিমান ওলায় সেই দাবীটো কৰি থাকে, হ'লেও দাবীটো কেতিয়াও ছাকচেছ নহয়। গতিকে সংগঠনবিলাক বাৰে বাৰে ওলাই থাকে। সেইটো কাৰণে আমাৰ এটা, মানে এটা যিটো চৰকাৰ, BJP চৰকাৰ আৰু আমাৰ অসমৰ যিটো chief minister doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মা আৰু আমাৰ হোম মিনিষ্টাৰ অমিত শ্বাহ, তেখেতৰ লগতে আমি ডাঙৰ আশা এটা ৰাখিছে যে এটা মানে চৰকাৰো বেলেগ আৰু আমাৰ লিডাৰকেইটাও বেলেগ। গতিকে আমাৰ যিটো দাবী সেইটো সোনকালে ইনিচিয়েটিভো ল'ব আৰু যিটো আমাৰ MOS কৰা হৈছে, MOS যিটো লিখিছে সেইটো সোনকালে ছেটেলমেণ্ট কৰি দিব বুলি বা ইমপ্লিমেণ্ট কৰি দিব বুলি আমি তেখেতৰ ওপৰত ডাঙৰ আশা ৰাখিছোঁ। সেইটোৱে। আৰু কেডাৰহঁতৰ ওপৰত, কেডাৰ্ছবিলাক কাৰণে হৈছে, কেডাৰ্ছবিলাক কাৰণে বহুত দিয়া হৈছে। আমাৰ কেডাৰ্ছ কাৰণে এতিয়া কেম্প উঠোৱাৰ পিছতে পইচাও দিয়া হ'ব, অসম চৰকাৰৰ পৰাও দিয়া হ'ব, ভাৰত চৰকাৰৰ পৰাও দিয়া হ'ব। আৰু বাকী আমাৰ ইয়াতে পুলিচ বা কিবা ৰিক্ৰুটমেণ্ট সেইবিলাকো ৰাখিছে, সেইটো কাৰণে আমি ভাল লাগিছে। ঠিক আছে, thank you. আমাৰ লগৰ সংগঠনটো 2016ৰ পৰা ষ্টাৰ্টিং, 2026, 21ত আমাৰ লগৰ চিজফায়াৰ এগ্ৰিমেণ্ট হৈ গ'ল। আমাৰ লগৰ দাবীটো গোটেই আমাৰ ডিমাচা বসতি অঞ্চল আগত হেৰাই যোৱা আমাৰ লগৰ এই পুনৰ ঘূৰাই পাব বুলি আমি অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী আমাৰ শ্ৰীযুত হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ লগত আলোচনা আছিলে। 6 বছৰ ধৰি আপোনালোকে বছৰ ধৰি আমাৰ লোকে আন্দোলন চলাইছে। আপোনালোকৰ কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ হয়। শান্তি চুক্তিত কি আছে? শান্তি চুক্তিত আমাৰ গোটেই আমাৰ ডিমাচা বসতি অঞ্চল ডিমা হাছাওত MLK থ'ব। আমাৰ লোকৰ MP দাবী আছে, MLA দাবী আছে, ডিষ্ট্ৰিক্ট ক্ৰিয়েশ্যন হ'ব। এইটো লৈহে আমাৰ লোকে আলোচনা কৰিছে। আমাৰ পুনৰ আগৰ হেৰাই যোৱা ৰাজ্যটো এইটোৱেই আছিলে। ক'বলৈ গ'লেতো আমাৰ আগত ডিমাপুৰ হিৰিম্বা ৰাজ্য থকা টাইমততো আমাৰ লোকৰ বহুত ডাঙৰ এৰিয়াও আছিলে, যেতিয়া নেকি আমাৰ কামপুৰ ধৰক, গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্ট ধৰক, কাছমাৰী, এইবিলাক অঞ্চলতে আমাৰ লগত ডিমা ৰাজা আগত আছিলে। মকৰধ্বজৰ পৰা আমাৰ তুলাৰাম সেনাপতি, ইমান লোকে আমাৰ লগৰ ৰাজ্য নিজৰ কাণ্ট্ৰি আছিলে। আজি সমস্যাটো বহুত সমস্যা আছিলে আমাৰ লগত ডিমাচাৰ, কিন্তু আমাৰ লোকে এতিয়াতো জনগোষ্ঠীও কম আৰু অসমৰ ভিতৰত আমাৰ লোকে ডিমাচা জনজাতি আমাৰ লোকেই শ্ৰেষ্ঠ ভূমিপুত্ৰ ক'বলৈ গ'লেতো। আজি আমাৰ লোকে ইণ্ডিয়া ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট পোৱাৰ পাছতে আমাৰ লোকে ডিপ্ৰাইভ হৈ গ'ল। আজি আকৌ আগৰ চৰকাৰে আমাক বহুত ডিপ্ৰাইভ কৰি দিছে। আজি আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰী, অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী শ্ৰীযুত হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আমি। তেখেতৰ নেতৃত্বত আমাৰ এই দাবীটো পূৰ্ণ হ'ব, সোনকালে ছেটেলমেণ্ট হৈ যাব বুলি আমি আশা ৰাখিছোঁ। এই চুক্তিত কোৱা হৈছে। হয়, ডিমাচা ৱেলফেয়াৰ কাউন্সিলৰ কথাটো এনেকা যে আমি ডিমাচা যিটো নেকি MLK থ'ব নোৱাৰিব, বাহিৰত থাকি যাব, এই ডিমাচাসকলৰ কাৰণে আমাৰ ৱেলফেয়াৰ কাউন্সিলটো দিছে। তাৰ বাহিৰে আৰু কেছটো কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰে 500 কোটি টকা আৰু আমাৰ ৰাজ্য চৰকাৰে 500 কোটি টকা দিব বুলি সিহঁতে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে। আমাৰ লগৰ এগ্ৰিমেণ্টতেও আছে, চৰকাৰে ডিক্লেয়াৰ কৰি দিছে। আমাৰ লোকে এই 1000 ক্ৰ'ৰটো আমাৰ লোকে এইটো কোনখিনিত আমাৰ লগৰ ডিমাচা বসতি অঞ্চলত আমাৰ লোকে কি কৰিব লাগে, ডেভেলপ কৰিব লাগে, এইটো আমি পাছতে আলোচনা কৰি পেলাই এইটো কৰিম। আনুষ্ঠানিকভাৱে আপোনালোকে কেতিয়াবা ডিছবেণ্ড? আমি এইটো কেইদিনমান, এক মাহৰ পাছতে আমাৰ লোকে আৰ্মছ চেৰেমনি হ'ব, তেতিয়া আমাৰ লোকে ডিছপ্লেচ হৈ যাব। ধন্যবাদ। Thank you. Inter Battalion OPS Jorhat Sector pen Weightlifting Tournament 2023 apharman kepaman pon. Pini arni kangsam porphai kethom pen 115 CRPF Battalion Bokajan atum pen patirpi ponsi Hanjanglangso Sport Association pathu aklam along weightlifting competition pangcheng pon. Sonsi bangso kachepate ponji Aru achiklo niphai isi pen phli an aphansi pathik pon tanglo. Lapen kadokave bang 75 angbongsi chepate ponpo, anparta 11 CRPF Battalion Company atum chepate dunji aphan chetongdun. Adunthu alohi aman pen Shri T K Lal, Second Commandant in Charge 2 IC, Shri W Nauson K Lal, Deputy Commandant, Pratap Rongphar, Karbi Cultural Society GS, Modon Rongpi, HSA Athletics General Secretary atum chetongdun. Anparta kangkrung kangsai dunji aphan Shri Sifu Rajkumar lapen Nipen Sangma atum aphansi arpu pekpon. Aningkanvang ason thakthaksi pining lethot ta defence mate police force atum methang a-ok pran mesen nangji pu mathasi aningkanvang ta prekjam adim alongsi padopon pusi alanglitum pen thanpon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Tomon arve kethepik ajok high school asarnung oiponlap lapen hem asarnung anta oiponlap. Nijang Karbi Anglong Kopili constituency kaparlo non hejong tomon arve kethepik ajok Prilo Waisong High School asarnung tomon pondet lapen hem rit kanahok. Labangso tomon arve kethepik ajok pini Aru achiklo niphai isi arni porphai krehini ra chitim malom apor menmen tomon arve kethedut ajok hem rit lapen school nahok ponlo. Waisong High School Headmaster Shri Biren Dera ahin pen kachiningri pon KAAC along Education EM lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan prapjin pen school repairing ji aphansi chiningri pon. Bangso along computer anta arve choklaplo lapen osomar atum aphan pusitame class kethanji ta kasiksak the-opo. Laso alokot hem rit kanahok atum pusitame dolo. Lasi sorkar kachari atum aphan kesung kepho atum pen nangrap tha pusi ningje pon. Kheroni pen Kamsing Dera, Karbi Anglong News Channel. Abangke motamuti la class phli computer room, class 10, 8, 9 a-room abangke non ephrang abangke asapso lo kethan abang siksak chetpo. Lasi government ahin, mane council ahin pen ta immediately repairing aphansi neli chiningrilo, lapen computer ta prai arve phoroklo, si kahinoi a-chance thepiklo. Lasi inspector sir lapen EM sir, education EM sir aphan chiningrilo, un-an ke prapjin pen repairing aphansi neli chiningri pati. Ini kan bak atangka nuksan po? Labangke neli ta pan chinine, seta 2-3 lakh bak kedampo repairing pulote. Ate angton si rung planglo mati. Si kahinut thedung. 12 baji malom thedung isi tomon karting vanglo, amatsi la school hem humnini a-building ating ta heno thailo. La neli phire angton ahem si nangrungkok. Lapen dak computer a-room, ba class 10 a-room, lapen 8, 9 a-room angton a-building ating hem amatsi nangrung thailo. Amatsi class kethan ta siksak dak punon kan. Kona rong school lo ke? Labangke Waisong High School Prilo. Amat la ME school ansi heno chot ma mate high school? Kalo lake ME school, high school pulo, dak composite school amatsi high school dolo, ME school dolo. Nini apharman Karbi Church Workers Seminar Kohima Seme New Town Baptist Church along mesen pen kepadopon. Karbi Church Workers Seminar nini apharman Dimapur arlo Kohima pen kahelo kilometer 70 sose adim, non hejong district kimi kipi Seme New Town Baptist Church along mesen pen pamanpon. Nihang Longri Baptist Kajalang ameiphu Rupsing Singnar lapen Pastor Solosen Rengma lapen Jokhen Sap Rengma GB Jongpha atum japonsi Nihang Karbi Baptist Association arlo NLBKA pen bang ingkoi an Pastor, Deacon, Church Secretary atum chetongdunsi mondoli aphan akenang haihui ase kehai longdunlo pusi chethanpon. Karbi Church Workers Seminar esek seke kethan atum atheke speaker Mister Agwalo Sem, Associate Pastor Seme New Town Baptist Church alangli kethanpon alam athepi ke teamwork ajat asai le klemji seta epengvet pensi klem nangji ante unvekpo pusi thanpon. Lapen Mister Athong Lokhing, Pastor TTB kethanpon ke local church financial management mondoli along tangka kepalong kepadam nangji alamsi thanpon. Mister Ale Khing, Youth Pastor TTB kethanpon ke visionary leadership keja abang pulote kachecharmek kemathamek dovek nangji pusi thanpon. Lapen deacon atum ta bidi sore pidun pensi Karbi Church Workers Seminar esek seke thanponlo. Lapen seke kethanpon atum aphan NLBKA chunbang Noah Phangcho pen man kedonai Karbi poho pen archoponsi niphai 29 pen 30 nini apharman Karbi Church Workers Seminar mesen pen pachunponlo pusi chethanpon.